Һаумыһығыҙ, мин һеҙҙең иғтибарға башҡорт халык кейе Баястың ҡыҫҡаса тарихын һәм дә уйнап ишетергем килә. Баязитдин Йәмиле Һаҡмар буйында тыуып, йырсы, ҡурайсы, сәсән телле батыр булып үҫә. Ул бер туған апаһы менән бергәләп, шәп тә, йылғыр да атта йөрөүселәр булып һаналалар. Һабан туй булһынмы, ниндәйҙер йыйын булһынмы, улар икеһе лә һыбай менеп алып, көмөш балдаҡ аша уҡ атып, гел беренселекте бирмәйҙәр. Тыуған яҡтарында хәл ауырлашҡас, улар үҙҙәре һымаҡ яҡшы уҡсылар йыйып алып, һөңгөләрен алып, һөжүм башлайҙар. Нисек кенә көрәшмәһендәр, әммә ләкин ҡулдарында мылтыҡ булған карателдарға ҡаршы көрәшеү бик ауырға тура килә, һәм дә улар сигенергә мәжбүр булалар. Ерәндек тауҙарында ҡасып йөрөйҙәр. Көндәр үтә, ил тыныслана төшкәс, апаһы хәҙерге Баймаҡ районы Басай ауылына кейәүгә сыға, ә Баяс хәҙерге Баймаҡ районы Күсей ауылына барып төпләнә һәм дә шунда кәләш ала. Байҙар Баясты күрә алмайҙар. Нисек тә булһа Баясты Себергә һөргөнгә ебәрергә тигән уй-ниәттәр менән йөрөйҙәр. Быны белеп ҡалғас, Баяс тағы ла ҡасҡынға әйләнә, ҡаса. Көндәр үтә, тоттормай, һәм дә Баясты тота алмағас, байҙар ялған хәбәр сығаралар. Йәнәһе лә Баясты эҙләүҙе туҡтатырға. Һәм көндән бер көндө ҡатыны Баястың артынан барған саҡта шымсылар күҙәтеп бара һәм дә Баясты тотоп та алалар. Баясты сынйырлап, аяҡтарын, ҡулдарын сынйырлап, урам аша үткәрәләр. Баястың зарлы ла, моңло ла тауышы йыр булып ағыла. Һауаларҙа оса ыласын ҡош, тояҡҡайҙары ҡыҙыл буяулы. Үҙ илкәйҙәремдән ай һөрөлгәс, кем балаһы кемгә аяулы.